Joto taburi. Hina kok di tangwi buya tongnai bono sikok no. Tangwi sikok no buya tongnai. It somehow hurted me, ang kisa bwkha dukhu nangkha. Joli male joliya, tamni joli nani bwkha. Lai thangjak salo Elizabeth Koloi Tiprasa lukurok bai belai kheno tei troll khaijakha tei lachima sisabo khaijakha, bo wngkha tabuk wanjik se Elizabeth Das hinwi. Ao, omole kubui kubui no tei chini Tiprasa lukurok bono troll bo khaikha tei video bo sramkha. Tamni tei hinkhe abo norok bo saimankha na, tabuk norok jodi se o video no nai tongkha khe norok bo kaham kheno saimankha na Elizabeth tangwi Das wngkha na. Bini wngkha kaisa je mangpili je viral wngkha bo kubuni bosongni borok bai November 12 tarikh o kaijak sinai hinmani. Abole twda kaisa khe abo chwngbo aswk confirm rwui sai manliya. Tobo khe ang tini kaisa Facebook o nukmani khe tabuk je ang Facebook o je bai Elizabeth para o kaijakliya hinmani a je footage nukmani abo tabuk norokbo nugui tongmankha na. Obono ang norokno kisa pori khna rwnai. Elizabeth Das para o kaijak manliya problem wngwi no hwnwi nai, kintu Agartala o Mary Hall kaijak kha already hwnwi nai swijak. Oro belai kheno hinkhe omoni bwswk jora twi kubui chwngbo sai maya. Tobo je bini kaijakma date hinkha khe November 12 tarikh o se bini kaijakma date. Tabuk bo tei kaijak kaijak khe chwngbo sai maya. Kunu bini Instagram story rogo bo bini kaijakma rok kunu video hwnwi photo hwnwi kunu footage nukya. Aboni bagwi no norok comment khaisina tabuk bo tei kaijak kha kaijak ya. Tabuk bono Tiprasa lukurok belai kheno tei joli jagwi nai Elizabeth Koloi ni Das hinwi pharlaikha. Ao, o kok le kubui no tei chini Tiprajwk bwrwi rok kuchuk kolok wngkha khe nijini dophano nasikya, alka dophani borok bai mang kaijak laima bo chwng nugo. Chini Tiprasa bosongo bo chwla onek no tei kaham chai chakiri khainai tongmani he diba. Chini Tiprasa bai khe tamo kha ba wansarok je chini Tiprajwk bwrwi no hamjakma karon kha khe ST certificate facility borok kom khe mano, aboni bagwi se chini Tiprajwk bwrwi bai borok hamjago. Agi EM Robindra kok rijak tongo je Tiprajwk bwrwi rok kubuni bosongni borok bai kaijaknai rokni ST certificate bad khainani hwnwi a kok rok biyang thangbai khe EM Robindra tabuk chup khe tongjak, biyang bo kwmai thangkhe kunu phano bo sai manliya. Ok, phaidi hwnkhe tini ni chini tei kaisa next news. Tabuk norok o jaga haino hai display photo nugui tongmankha na, kubuni bosongni borok bai tei chini Tiprajwk bwrwi belai mar kheno tei photo buinai hai khe ba social media o je Facebook, WhatsApp, YouTube hindi omo hai kwrwng kwrwng thai jaga rogo no viral wngwi tongma rok bo chwng nugo. Obono twi le Tiprasa lukurok belai kheno tei joli jagwi tongkha na. Chwng o jaga tei kaisa kok bo sanai, wansarok je chini Tiprajwk bwrwi no hamjakma karon khe chini Tiprajwk bwrwi ni thani ST certificate tongo. Obono twi no borok hamjago wansarok chini Tiprajwk bwrwi no. Last paithak hwnkhe tamo sana ba kerosene bwlwi sogwi buthar khijakma rok bo chwng nugo. Abono twi le chini Tiprajwk bwrwi rok mungsa bo siya tei tamo hwnwi se bujiri sinai. Chwng ba salbrum salbrum no omo hai ni twi nai video rok sramwi nai message kaham kaham rw bwlwi. Abo hai video rok khe naiya tei lang pang bahai khe kubuni bosongni borok bai hamjaknai, bahai khe buphuru kaijaknai, tamo tamo omo hai khe norokni life no nosto wngnai he diba. Aboni bagwi no chwng tei khorang kichigwi nai chwng daily no video sramwi tongo norokni bagwi. Chini video nai nai norok kaham message da mano, kaham khe da rwngno hwnwi nai. Tobo se rwngliya bela ao kogono tongo swi khitum da wasongo dai peng khinai laisiya nungnai laisio hwma hai sing sio he diba. Mane borok khe photo bujagani kubuni bosongni borok ba yang chini Tiprasa lukurok khe tam sana ba belai kheno tei lachima sijak he diba. Ok, phaidi hwnkhe tini ni chini tei kaisa next news. Miya sarigo belai kheno tei mar khe sikok buini nogo habwi nai je thas khe tangjakha. Omo hwnkhe chini Tiprasa chwla no tamo drugs chanai rok se hai ma tongmani je romnai khe ta. Chwng video ni bwkhang tei abono kok kwcharnai Tiprasa lukurok no. Je omo hai sikok rok no belai kheno tei mar khe swprak nango, tamni hinba tabukni jorao belai kheno tei drugs effect wngjak he khe ba bisi bak chini Tiprasa rok no bujugwi hinjagwi bo rwngya, tarpore hwnkhe kheno tei tamsa buma bupha no rang sani maya wngkha khe buini nogo churi khainai rok bo belai kheno tei rwngkha, yesi yak se thap thap khe tanwi rinani aro thas kheno bujakha tup khai rwgo naina khe he diba, tamni bagwi a jinis no chaba je hamya a jinis no tasa hinkhe tasa o kogono tongo, ao chini Tiprasa rok salsa jotono tei thwinai hinwi ang je confirm rwo, salsa jotono tei chini dopha bo kwlwk thanai, tabuk phano bwrwi khe bo wansa chwla bai kaijago, yang chini Tiprasa baksa sikla hinkhe bo drugs chai thwipo, buini nok nukhungo sikok rok happo, tei kadulwi bujakma rok bo chwng nugo, hwnkhe norok o video no chajak tongkhe like tei share khaidi, joto Tiprasa ni aro no norok o video no share khai rohordi. Hambai norok jotono no o je sikok bujakmani mampli no kisa nainaidi Tiprasa ayuk lokthung. Hode hode buini bejalo kunda khaidi. Buini ongkon. Thik kok sari. Kok kok pebladi. Kok pebladi. Kok pebladi. Oi, sambadik bai tangjak khana. Kok pebladi. Kok pebladi. Tin nang bo nogo tan habai sakade. Bo nogo tan pebladi sakade. Joto se taburi. Tangi taburi. Hina kok di tangi buya tongnai bono sikok no.